Комакъёсыз сюдоно, сиемзэ потэ. Сейчас ми соос сюдом. Ческыт, туж сырез ярато. Ма соос ваньзэ сиё, макарон но сиё, гречка но сиё. Сыӵе, о, комакъёс. Ярато ваньзэ. Та семьяын комакъёсты ог куать ар вордо. Соин ик мар яратоно сиёнзы тодмо ни: сыр. Сюда. Ме. О. Тӥни сыӵеесь соос, туж ярато. Нош малы соосты вордо, Мариналэн аслаз но сыӵе юан йыраз берга. Кузпалызлэн потэ, сыӵе валэктон дыр. Басьтӥзы одӥг пар, мумызэ но айызэ. Нош соос син куспын алязы. Мариналэн чакламезъя, вордосъёссы оген улыны уг ярато. Утыр ик пашмо, уллёен асьсэды туж умой шӧдо. Соосын изьыны невозможно. Особенно та комнатаын вообще изьыны невозможно. Соос уин шудыса ветло, шудыса кыллё, уг изьё соос. А нуназе, куке ми дорамы ӧвӧл, соос уже спокойно изьё. Сыӵе просто асьсэос животные соос. Астрологъёслэн чакламзыя, вуись комаклэн арез выль ужъёсты кутскыны тупа. Мар ке но вылез кылдоз яке кутскемез азинскоз. Адями та йырйиськись пӧйшур кадь кескич, визьмо, чидась, котькыӵе воштӥськонъёслы дась луыны кулэ. Сюрес вылын пумиськыны быгатозы пӧяськон но вожвылъяськон. Нош соослэсь утиськыны ошлэн синпелетэз юрттоз, шуо. Коркан, сумкаын, кисыын со мед луоз. Комак со пудоез яратэ угось. Мон соос вообще уг яратӥськы. Ну, пичиесьгес куке вал ай та комакъёс. Али соослы, наверно, вить-а, куать-а толэзь дыр всего, скорее всего. Пичи дыръязы соос пуктэмын вал отчы стенка вылэ, и штораме копак сиизы. Вить-а, куать-а, мар ке быдӟаесь маремъёс копак сиизы. Соин ик, шуисько, писэй но басьтӥм вал, курдатыны шуыса. Нош мар карод, Китай календарь озьы шуэ: комаклэн арез вуэ. Туэ та пӧйшуръёсты Марина дораз чидано луоз на. Одӥг комакмес чебер каром ай Новый год понна. Мишура вуном, чыртыяз чилясь мед луоз. Таяз арын чилясь арбери вылын луэм кулэ. Тани асьмеос сое но чебер каром. Зэм но, модэз эскерисьёс тӧдьы комаклэсь арзэ тӧдьы дӥсен пумитаны ӵекто. Тупалозы пурысь, чилясь буёлъёс но. Туэ выль ар комаклэн арез ке, тазалык милемлы, милям семьямылы мед луоз, байлык, нылпиослы, нылпиосмы умой мед дышетскозы, мед быдтозы умой, поступить карозы, ваньмыз туж умой мед луоз. Озьы, комака. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».